yohk. Kuht kena wi pac fahk kuloh ma nuh suwos ke kuloh ma kowos oruh an, kowos kampare nuh ke ma kowos oruh an. Nga tuh tiac muhtowos, nga pahkotwen lowos, nga kuh in lullah. Eltahl muh ke lal na tuhtuhlah. Eltahl ke aina te suwohs nuh ke hotel nuh lullah. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke kowos eslah pacl lowos in tuhkuh, eltahl eis pac tumtum tui ma. Eltahl. Pwacye nga arulacna pahkotwen lowos, tuh kowos lullah wik se kuloh lah kowos oruh ma lowos, kowos som na ma wo, kowos fahsrwelihk acn suwos, hom suwos, kowos fahsrwelihk acn Kosrae, tuhkuh oruh ma lowos inge, kuht fin kuh eslah pacl lowos. Oacna nga ke aolah mwet luhk, mwet kol lasr inge kuh kuloh na ma luhlahp ke kowos kuh in use pacl se lasr ke wi pac, wi kowos pac, liki kowos puhluhng nuh acn se Kosrae. Kuloh na ma luhlahp ke kunohkohn, mweyen nga luhlahlfongi ma lah yohk sin mwet kol lasr nuh we, yohk pac sesr. Ma kuht oruh ingena pa kuht ac kampare kuht in kot kahsruh ma lula sesr, in sang kahsruh pac pahpah, pahpah lowos. Oruh nga fahk nuh sin mwet nuh kwewa fin acn Nauru, na muhnahs sap luhk yak. Na oasr pa na sie ingena lalos, na muhnahs kahsrwelah ingena elos fahsr liki kuh. Oacpacna nuh suwos. Na oasr ingena, na sie na muhnahs. Reach out nuh sesr ingena, ke akacsruhi ingena. Mister Sramsram uh, nga kena fahk kuloh ke oasr pac pacl se luhk ngan eis kuh fahk nuh sie kahs ke srihpen nga arlac akihlen kowos ke kunohkohn lowos ma kowos oruh. Kowos kampare, sramsram mwet wo nuh ke, ke na kowos. Kuloh pac sin mwet kol lowos ingacn ke muhtwacwacack in planning lasr uh, kuht siyuck kuhpahsr church, muhtwacwacack na coordinate met. Pwacye ma inge, church ac fahk nuh sesr na kuht fah muhtwacwacack saok. Kuht nihkihn, kuht mwet kol se nihkihn. Pahngon kuht etuh sa, pahngon kowos yak, tuh kuht etuh lah. Etuh lah fahsr nuh kwewa tuhkuh nuh sin church, na kuht fah church kuhne kuht, na kuht fah mukwikwi kac. Tuh nga ke fahk kuloh ma luhlahp sin mwet kol ingacn, finne ohinge, kowos se information ma kuht siyuck suwos, kowos flexible ke siyuck lasr, pwacnwacng nga luhlahlfongi muh pa kuht plwacn uh fahlac fal nuh ke akwuck ma kuht siyuck. Mister Sramsram uh, in pac paing kowos nuh kwewa, kuloh sin mwet kol lasr ma oasr we, in pac welcome kowos, yohk nuh ke Mandela, kuloh ke oasr lowos an, in sramsram lowos an in fahsr nuh ke kowos sun kuloh nuh acn se. Ac sifilpac fahk kuloh sin mwet nuh kwewa ma oasr we kuh, kuloh pac nuh sin mwet nuh kwewa ma tapluhk kuh in orekma kahsruh ma kuht ac tuhkweni inkacnek se inge. Kuloh ma luhlahp, pa inge, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp President Jeremy, kowos finne na etuh kuh President Lampeter ke Vice President, lalos, lasr uh, President Karen, Ac pa ingacn, sramsram in ikacslah, oacna ke nga ahkkahlwemye, kuht ac tari sruhmuhn nuh ke wik kahsruh ke pacl se inge, kowos in tari eis nuh kahsruh pa, kuht oruh program srihk lasr uh. Kowos fin som na etuh lah se nga, inek pa, kain uh, nga muhta Hawaii, ekuhllah inge. Aye, Fausto pa inge, kul Kosrae se us ine Philippines se. Kowos fin som na etuh. Oacna kuht som, kuht ac muh, kuht som eis nuh kahsruh, ac ngihsre, pastor lowos an, introduce kowos, wi pastor lasr uh, deacon, kowos nuh kwewa members ke yom kom in eis nuh kahsruh an tuhkuh muhta, kuht ac muhta aluh lal, tuhpan, mwet Lelu, kuh mwet fin acn Honolulu, kuht ac kuh in aluh lal ke on ma oasr uh, kuh, ngihsre, fin kahsruh pwacye ahkolah, Yona, ahkolah. Ac ngihsre in ikacklah ke pa, Pastor Peter, Pastor members, kowos eis mwe kahsruh ke pacl se inge. Kowos muhta ipeis mwe kahsruh nuh ke tahfwelah All right. Queen se pa inge. El oasr lohm ah? El oasr lohm ah? Oh. Tuh luhk ulen ma yurum, Jeremy. Kuloh ma luhlahp, kuloh ke on soko. Met liki sang program lasr se inge wiyuck, ac akihlen mwet lasr ke church lasr uh, ac oasr kahs fototo yohrohlos, ac sang pacl lalos met, na kuloh ma luhlahp, sang program lasr se, mwet wiyuck, mwet tuhmasr ma oasr yohrohsr ke pacl se inge. Ac ke wi akihlen pac Pastor Kinen Kona, kuloh pac ke oasr lom an, in sruhk kom in lahyuck ke ma ahkoeyucklac we inge. Ac kuloh ma luhlahp, kuht ac sang pacl an sin church, in oasr kahs yohrohlos. Kuloh, kaksakihn God ke moul lasr mihsenge. Tarilac, ke oasr kowos an, in pacna lah, church kuh piye, oraclah in 17 na Honolulu, Hawaii, in Oahu, continue oraclah kahs fototo, ke tamuhlwel Mary, pacl uh, limit nuh ke lasr uh, pa inge, kahs in akihlen mwet lasr, mwet Prince, mwet nuh kwewa, akihlen mwet lasr. Mwet inge fahk nuh sin kuloh ma luhlahp, mwet kol luhk, ne kuhlwacnsap church ma oasr kuh ke pacl se inge, mahno lasr nuh lwelah. Kuloh ke pacl wowo ma kuht akihlen ke pacl se inge. Met liki inge, kowos suc ma ke an, nga pa Elwel, nga wi mwet kuhlwacnsap, enenuh in kuhlwacnsap ma Baptist Church lalos uh. Nga tarilac ma luhlahp ke lalos uh. Ina acsmakihnye kuht kena, pa inge sie ohiyac wowo ma ahkkweye ke moul in kuhlwacnsap lasr uh. Share, practicing hospitality lasr. Kuloh ma luhlahp, Pastor Edwin, nuh ke nga ahkkahlwemye ah, kom in kahsruh pa na fin tiac pa inge, ac liye muh kowos ke srihkasrak nuh ke pacl nuh kwewa. Kowos luhngse Pastor na kahsruh. Pacl ingena nga sot nuh suwos, kom in, ya, kahsruh kowos, pacl nuh kowos. Kuloh ma luhlahp ke pacl lasr uh. Aluhkweni kowos, kuloh ke pacl lasr uh. Akihlen kowos, mwet kol luhn Honolulu, mwet kol luhn Liki kuht ac fahsr nuh met uh, kuht ac tuhkahkuhnlah use mwet kol ma fahsr nuh inge uh, kol Pastor Peter, Deacon Ray, Pastor Eddie, Pastor Raymond Mark, Deaconess Raymond, and Deaconess Henry Ray. Ke mwet kol lasr, kom president lasr uh pa Ann Welle. Vice President David Roberts. Mwet sim lasr uh el tiacna wi kuht tuhkuh, pa Mayor luhn Ann Welle. Mister Yos, Barney Aaron. President luhn muhtwacn Rema Anang. Vice President, oacyacpac muhtwacn se met, Orna. Elizabeth White. Natalie Barney. Daisy Roldan. Joshua Pienaar. Martina David. Clinton Thompson. David Terrell, el nikomita wi kuht. Ken Ringtan. Beverly Wako. Tommy Marley. Vilma Olive, Naomi Olive, Oxy Natal Yosiro, Uno, Oride, Mailani, Tanjelkor, Jody, Iwi, Pa inge use ma kahsruh ke puhlan pacl se inge, pa se nuh suwos uh. Kuloh pac ke oasr lal Pastor Bennett wi kuht tuhkuh. Kuht sifilpac lwelah, elan kuloh. Use inge, matwac nuh kwewa oasr ke mwet, ke nuh ke mwet tuhlihk oruh. Met liki kuht ac fahsr nuh met nuh ke sramsram ma ac aol kuht uh, kom sang soko na. Kuloh soko ma, President lasr uh in oraclah puhsracl, na kuht ac akihlen President George. You can bring the chair. Just go right in and then. Jeremy, ngan tuh phone se. Anna. Fin. Okay. Live stream. Kuloh ma luhlahp ke pacl nuh sesr uh. Met liki fahk fototo, nga Fred, aolah uke inge, kuloh Fred Kaksak, kuloh na Fred, puhlakihn moul wowo, Easter luhn mihngoh, puhlakihn ke pacl se. Nga oraclah pac akucl luhk nuh sin mwet foko, kwewana Honolulu, ma pastor inge, deacon, deaconess, pastor, ac kowos nuh kwewa. Ac nga liye fan tuhkweni uh, tiac mwet kuhtuh pa inge, mwet Kosrae. Nga akihlen kowos nuh kwewa, mwet Kosrae. Ac kowos in kuhtuh fahsr se lasr inge, kuht plwacni ke yac somlah, yac ekahsr somlah, kuht tiac tuhlac in sik. Na pa ke kuht kuh in fahk muh kuht ahkfahsryelah mission se, na ac kuht nuh kwewa, pa in kaksakihn God. Kuht som nuh Kona, lwen 12, weluhlos ke ohiyac pucspucs. Kuht som nuh ke sie sin sie ke kahs luhn God, ke alu sermon ke Sacnri, ke Tawi, ke Wednesday. Kuht srui kaksakihn pacl ah, kuht fin tuh fahsrwelah mwet se luo mwet in mwet. Arulacna kuloh se ingacn pac, sie pac srihpac wo ke fahsr se pa, sahyacn kuht fahsr ke kahs luhn God, chance se, opportunity se pac nuh sesr in reconnect nuh sin mwet sucu. Arulacna yohk sie sin sie. Na pastor el fahk pacng se, arulacna fal na, precious na pwacye ke pacl. Nga liye wik se ma sruhmuhnyuck ke kahs in kol nahtuhsr ah, fahsr ke Sacnri pacna, ke Sacnri. Sramsramkihn ke Sunday school ah stewardship and mission. Mission se kuht muhtwacwacack kac, kuht muhtwacwacack Jerusalem, sun acn Hawaii. Na ma acn se pacna kuht fahsr nuh we, Alu, Alu Kona. April 4, 1820. Na yac 32 tohkoh, sun shore lasr nuh 1852. Na srui kaksakihn lah kuht kuh in fohlohk. Acn se na ma tuh tahfwelah Hawaii nuh yohrohsr ah, fohlohk uh. Kuht tiac pacna lwen tuh ma plan sikyak ohinge. Na nga fahk ke Sunday school ah kuh Sunday wik se, kuht travel mission se inge, God El wi kuht, kuht luhlahlfongi kuht kuh in ahksahyac. Sacn ma ingacn stewardship se, el sie blessings nuh sesr nuh kwewa. Pastor el fahk ke blessings nuh sesr ke pacl lasr, talan lasr, finne mani, finance, kuh finne kuh lasr, sramsramkihn. Na ma inge nuh kwewa el sie nuh sesr, ten ke orwacni nuh sesr sifacna, kuh in kuh in osracni. Na pwacnwacng ke kuht fahsr kuht liye, elos Kona, mwet luhlahlfongi we, elos exemplify. Elos tiac riti, elos tiac sruhmuhn, elos ahkkahlwemye. Na kuht tuhkuh nuh inge, lwen se met kuht tui yenuh ah, met kuht sun acn we ah, kowos ahkkahlwemye. Oasr paclos, kuh oasr ma muhkwena nuh suwos ingacn, kowos kuh in sang yohk ke kuh kahsruh sie sin sie. Pa ingacn finsrak lasr. Na ke kuht sifilpac fohlohk nuh se inge, fahk ke pacl se inge, kuht in sifilpac liye akihlen orwaclah lowos, ke srihpen luhngse yohk lowos, ke srihpen kowos ekihn mwet luhlahlfongi, pa ingacn srihpac luhn God nuh suwos nuh kwewa, nuh sesr nuh kwewa. Tiacna kahsruh sie sin sie. Lah meac oasr yuruk, lah kahs, lah meac kahsruh, kuh pacl luhk uh, kuh talan luhk uh, lwelah ma inge in tahfonglac nuh selos. Pa inge ke kuht se inge uh, aollah use inge, in oasr kuht pastor pac, nga ke aollah, ekihn mwet kol luhn Young Kumi, kuht fahsr Kosrae, Young Kumi, oruh, puhla lasr uh pa, kuht represent-i Kosrae. Kuht tiac tuhkuh ke luhn inge. Na pwacnwacng nga fahk nuh selos, ke kuht fahsr inge, lwelah ohiyac lasr, lwelah sramsram lasr, lwelah ma nuh kwewa, muh fahk lah kuht luhlahlfongi, el, pwacnwacng nga kuloh ma luhlahp ke pacl uh, nga fahk toto luhk in aollah use inge, kuloh ma luhlahp, kuht tuhkuh nuh inge, finne oasr enenuh lowos ke oacna sie kuhlwacnsap. Unfortunately, kuht tiac nuh Sacnri. Na nuh ke, finne Pastor Benedict kuh in afford ticket kuht in October. Kuloh ma luhlahp Pastor Benedict, kuloh ke el karihngihn kuht pac, el ahkkahlwemye luhngse lal nuh sesr, el lohng kuht ke mihsenge na. Sifacna molwelah, kuht pa molwelah. Kuloh ma luhlahp Pastor. Prestuhn, ingena kuht ac akihlen mwet luhn church ma wi kuht ingacn, tiac sramsram pa in alu lom ah. Ohiyac nuh kwewa ma enenuh mwet luhlahlfongi in oruh, kuht akihlen na ke lututacng se kuht wolacna yohk ke kuht ahkolah in oruh iwaclah met uh, luhngse fahk kuloh pac sin Yokumi ke ohiyac nuh kwewa ma kahlwem pac, elos ahkfahsryelah ke kuhta lasr. Oacna ke el fahk uh, nga pacna pa srihpac Pastor Philip in pacl nuh kwewa, el ahsahsr kuhtuh oruh el srihke el wi kuht srihke na el muh. Kuloh ma luhlahp nuh sin college se inge. Kuloh ke oasr lowos, ahkwowo ma kuht akihlen ke, kuht lohnglohng srihsrihk ahkwowo lowos an, kalacna insewowo ma kuht puhlakihn ke ao se. Sramsram ma kuht enenuh in ahkkahlwemye, nga etuh lah pacl se ma luhlahp lasr, oruh tiac sramsram ma enenuh pac fahsr yurin yohk na ke ip luhn church. Luhlahlfongi muh oasr pacl se ma lasr yuruwos, pacl fototo oruh, kuht ahkfalye ma ingacn nuh ke akwuck nuh kwewa ma kuht fahsr kac nuh ke pacl se, yohk na nuh ke aoyacn church ah. Puhs ma nga luhngse fahk nuh ke pacl uh, pan pacl uh oruh nga arlac fihliyac ma nuh kwewa ke ma na ahkkahlwemye kuht ke kuht wi kowos. Kuloh ma luhlahp ke pacl. Kuloh ma luhlahp Pastor. Pa inge sramsram ma wi kuht uh. Pa inge pacl fototo ma kuht pahko nuh ke ekuh. In ahksahfye pacl lasr uh, pa us toeni nuh ke on soko lowos inkuhsrao, pahtuh liki acn Finland. Hallelujah. All right. Ngwetacng kola. Kuloh. Mama. ma luhlahp, kom kuloh ke on kahto, sramsram wowo ma kuht eis. Ngihsre mwet Honolulu, mwet Lelu nuh kwewa in kuh sang sie pahs na God lalos. Oacna kowos sruhnga kuh lohng kuh tari, mwet Lelu pa kahsrwe kowos ohiyac kuh inge. Na oacna ke kuht ahkfahsrye pacl nuh kwewa, community na kol se inge pa fahsrwe in kuh in wi kowos, kuh in wi siti yuruwos. Oacna kuht luhngse ahkkahlwemye ke pacl se inge, kuloh nuh sin mwet wiyacsr nuh kwewa, mwet Kipra, Tafunsak, Malem, ac Utwe. Kuht mukwikwi fin acn na, mukwikwi acn Kosrae. Oacna ke kowos oasr inge, kuht toeni sie sin sie ke pacl se inge yuruwos acn mwet Kosrae. Pacl uh nga sang pac sie sramsram yurin mwet lasr fin acn Lelu. Kuht akihlen pac Reverend Primo, pa kahsruh mwet kol lasr inge in kuh in ahkfahsrye pac pwacye ma in kuh in ahkkweye kowos ke lwen mihsenge, kuh finne lwen lutu uh, na pa nga pahngon ke pacl se inge finne oasr kahs fototo yohrohl. Kuloh ma luhlahp, wi nuh kwewa ma kahs na tari, in kuh in moul lasr nuh kwewa, kuloh ke kuhtwena wowo ma kuht kuhtwena akihlen ke pacl se inge. Kuht kihsen paing mwet nuh kwewa, akihlen wal nuh kwewa, sruhmuhn na yohk, moul lasr nuh kwewa, mwet kol, kais sie, yohk na kol luhn yohkomi, ma use se ke kahsruh nuh ke pacl se. Wo tari sramsram orekma fong uh. Kuloh ma luhlahp ke nga kuh in wi pac, tarilac ke nuhnak wo luhn nuh kwewa, ke na srihpac yohkomi, use inge ke puhtatlac in wi pac ke pacl se inge. In srihpac finsrak lasr in sum pac ke kuloh. Oacna Prestuhn yohkomi fahk tari uh, reni arlac fal nuh ke mwe lutlut lasr ke wik se fahsruh, kuht in mahlwem se, toko se. Nga muhta fahk kuh pacl uh, pa inge orekma luhn mwet luhlahlfongi. Kom se fuhfahsryucsr, oruh ma kunom an, fahkwelihk kahs. Kosraclihk, wi kahsruh. Kahsruh mwet, oruh ma kom kuh in oruh ke fuhfahsryucsr lom an. Mwet kom elyah ke acn kom muhta we, in wacngihn elyah, mweyen mwet luhlahlfongi lom wiyom oasr fin acn se. Natalie el tuh fahk ke wisyac tuhkuh ke 1990, ke 2000. Nga lohng, nga som wi, nga muhta na alu, nga lohng ke el fahk muh, kuht ipin acn Kosrae fin acn. Kuht pa ipin acn Kosrae fin acn. Na nga kahsruh wowo inge uh, iten God kalweni in oruh, ahkkweye, ahkkweye, ahkfahsrye pacl nuh kwewa. Kuloh nuh sel pastor lasr. El kol kuht pac, el guide us ke ma kuht oruh inge. Prestuhn el fahk muh el sahyac tuh el tiacna, pastor el sang nuh se, el guide ke lwen se met. Oacna ke Joseph el ahkkahlwemye oasr pacl se lutu, luhn church etawi, kuht oruh fahk nuh met, kuht wi kahsruh lalos. Ngihsre ke muhlahlah lowos, mwet fuhfahsryucsr in kuh in wi kuht ke lutu uh. Information ma nuh kwewa ac fah tuh ke ekuh. Mwet Lelu fin acn Hawaii, Honolulu yohk. Kuht muhta onkackihn pac on luhn yohkomi fin acn Lelu. Nga luhlahlfongi muh kuht tiacna orwaclah pwacye oasr na on nuh kwewa oasr acn se luo itkohsr. Kuht ekuhllah ke srihpen kuht tiacna etuh pwacye, srihke pwacye. Oruh Mina pa muhta pihsre on ke us tuhkuh nuh we. Mina Merita. Finne yac inge, yac se somlah inge, yac, muhtuhn yac, kuht oruh pac on lowos ma kuht som nuh lohng ke yac tari ah, arlac luhngse, kom ac fahk muh, inkuhsrao, kuloh, kuloh. Elos practice yaklah, akihlen fuhkah tuh. Nga ke tuh tuyak yaklah nuh suwos ke pacl se inge, nga fah tari ke sramsram uh. Fin wo suwos, mwet Lelu na muhnahs tuhkuh nuh met uh, kuht tuyak nuh inse, yaklah on soko inge, olwelah luhk, Yohk kom mwe tonyac an, kom fin muh liyac ma tahfonglac an, ahkkahlwemye nuh ke, kuht in sruokyac na oruh kom nuh. Kom kuht tuyak an, kuht fahk kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, mwet ma som na muh an, kom ingena ke pwacye nuh sum pac, kom kahsruh kom in pwacye yohk in tari ke ma. Pa inge sramsram luhk uh, in fahk wi pacna fahk kuloh, fahk kuloh ke ma nuh kwewa ma kuht puhlakihn ke kuh. Nuh on luo pac. On luo pac. Amsal kan. Kais sie lal Tikin Edwin pa, na. Kowos tiac nihkihn nga srackna oasr ke suwohs masap aulacna lah. Na nga ngihsre sin tuhlihk lasr kwewa, kacl kuh in kawuck, nga esam ke mokle luhn ke suwohs. Esam na. Israel sin mwet sahyac, kuht oasr kawuck nuh kwewa, kuht oasr ohiyac, kais sie na yac 6, nga finne tuhlihk tolu, na, kain in kowos matwac. Ac kuh na, yohk in kuht na yohk in, oacna srihklac. Oasr, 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 ke na kai, ke som ke ma pohloh, ke yuruwos ohiyac. Welah ke sramsram ke fuhnuh in kowos luhn God, kuh kolyuck luhn God, fuhnuh in wi, ke pa inge. Kuht ke sifilpac sramsram tuh ke srihpen ma se kuht tuhkuh, nga ke sifilpac aollah kuht lah, kuht tuhkuh in fahk kuloh ma luhlahp, kowos liye na in nuhn se inge. Na ma oasr pa kuht ke ahkkahlwemye nuh suwos oruh, tuhsruhktuh kuht kuh in fohlohkihn, kuloh ma luhlahp suwos kac. Nga etuh lah kowos porongo. Okay. Na kuloh ma luhlahp. Kuht ac sang ma inge sang kahsruh ke lasr uh, kuht oasr ma kowos in lah, Amen. Liki ma soko ngan se program uh, kowos in kahlwem ke pa inge arlac pwacye la, pa inge ke kowos ac ahkwoye an. Ma kowos pa lwelah, ma kowos pa lwelah. Kom oraclah, kom ke ma se we, kuloh, kuloh. All right. Kom pa tuyak Peter. Master ke an. Ona, ona. All right, kuht som, som, tuyak, tuyak, tuyak. Ina, ready lom an, correct first round. Semper Fidelis. Once a Marine, always a Marine. Fire away. Go. Get in line. Thank you. Are you guys doing okay? You guys went to Kosrae, yeah? Yeah. I see a lot of pictures. Nice. Oi. Ma wiom. Ma wiom pa Clinton se inge. Kom pa Clinton. Kuloh ke kom tuhkuh an. Oi, kuh ma se arlac upac, eh? Kom tiac likiyac kuhtuh lal Lowell ah, ko? Lowell lasr? Kuht eislah ma lasr nuh ke lutu. Kuht eislah se inge. Kuht ahkoo na pwacye. Kuht orek me na. Na, kuht Yone, tamuhlwel se inge ke tempuhl. Yone, met liki kuht ahksahfyelah, kuht in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kuloh nuh sin mwet kuloh, kuloh nuh sin mwet kawuck lasr, sucu lasr nuh kwewa ma wi kuht oacna. Kuloh ma luhlahp ke kahsruh lowos, kuht in ahkolah tepuh, mwe kahsruh nuh we kuh. Finne mwet luhng ma kowos ahkinsewowoye mwet lasr, mwet kawuck lasr, mwet lasr wi. Na pahngon Vice President, kuht tahfwelah pac ma oasr ke pacl se inge. President Yancey inge. Acn sifacna ma wi siyuck Orekmakihn siyuck se inge, please, Doctor. Tampere kuhmahl. Puhs na.